Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Un feliz tardi na bosnan tur. Nos ta otro otro un dia mas den programa di Mi Deporte 94.7 aki den studio di Bos di Boneiru na Playa Pabou. Hunto con mi den studio manera costumbre nos tin e portugues. Ja, danki. E portugues piloto sin avion, Feliciano Piloto. Huntu nos lo bai trese informashonnan deportivo ku nos tin pa bo awe. Nos ta purba na wak ku nos haña algun informashon deportivo pa loke ta trata di parti lokal i tambe sigur sigur riba e parti internashonal den ámbito di deporte di futbòl, di basketbòl i tambe di futbòl merikano. Kosnan ta hopi interesante. Futbòl merikano hungando su Den e parti wild card, e parti finalnan de pa bai buska e Super Bowl. I aya na Europa diferente partidonan di futbòl tambe riba e parti di futbòl internashonal. I na Merka manera semper tin bastante fanátikonan di basketbòl tambe ku ta sigui e weganan di di basketbòl aki na Boneiru sigur basta. Hende fanátiko di basketbòl tambe nos tin e informashonnan ei tur pa bo. Nos ke manda un saludo pa Erika Mercera, un saludo pa Watty Emerenciana, semper bai aya luchando, trahando duru pa pronto e ta na Boneiru bèk huntu ku nos pa e take over tuma e programa ku nos tur a kustumá kuné ke bos di Watty, pasobra semper su bos zona aki den studio. Sigur ora di deporte e ta bisa bo awe e kos ta. Bala, bala, bala! Saludo pa Wati Sandoval Cristobal Emerenciana Cabes di mundo. Ter kos bon pa Wati aya te na den aya fonam na Colombia haciendo su maximo esfuerzo pa mas pronto posibel e ta na Boneiru. Nos ta bai kuminsá rápidamente, rápidamente, rápidamente nos ta bai kuminsá den e parti di NBA. Wak kon e resultadonan di e weganan di NBA tabata ta ayera. Ayera tambe ta tin un kantidat di, laga nos mira, uno, dos, tres. Kuantu partido di NBA tabata tin ayera? Sigur tabata tin uno, dos, tres, kuater, sinku partido ku a tuma lugá ayera den NBA aya na Merka tabata Bucks ku a enfrentá ekipo di Warriors. Akinan Bucks ta dal ekipo di Warriors ku skor di 118 pa 99. Bo ta tin Grizzlies tambe ku a enfrentá Timberwolf. Timberwolf ta pèrdè kontra Grizzlies ku skor di 116 pa 108. Bo tin Pelicans a enfrentá Clippers. Akinan Clippers ta gana di of Pelicans ta gana di Clippers ku skor di 113 pa 89. Bo tabata tin bo tin tambe Nets ka enfrenta Thunder. Thunder ta gana di Nets ku skor di 130 pa 109. Di otro un banda bo ta tin Nuggets tambe ku a enfrenta Trail Blazer. Kaminda Nuggets ta dal Trail Blazer ku skor di 140 Pa 108 esei ta den weganan di NBA basketball ka tuma luga aya na Merka ku tambe ta bastante interesante tambe ku fanatikonan di basketball aki na Boneiru ta sigui nos ta sigui nan riba Facebook ei ku nan ta mama otro su gai ke men di tin interes pa basketball aki na Boneiru tambe. Partidonan ku ta programá pa hunga awe na den NBA nos tin Pacers ta enfrentá Suns pa mas o menos kuator djatardi, Hornets kontra Orlando Magic tambe ta hunga kuator djatardi, Pistons ta enfrentá Raptors kuator djatardi, 76er ta enfrentá Boston Celtics kuator djatardi, Chicago Bulls ta enfrentá Warriors Pa mas o menos mitar di sinku djatardi, anto e tim di Ryan Marta ta enfrentá ku ta Miami Heat ta bai enfrentá Hawks, nos kere si, Hawks, pa nuebor djanochi. E partido no, no, e partidonan ta ochor djanochi, esunnan nos a menshoná promé ta ochor djanochi, anto. Esun di Miami Heat kontra Hawks ta nuebor djanochi. Spurs tambe ta enfrentá Cavaliers awe ku mas mitad di dies djanochi. Bo tin Sacramento Kings kontra Rockets ta enfrentá Sacramento Kings ta enfrentá Rockets diesunor djanochi. Grizzly ta enfrentá Mavericks. Tambe djesunor djanochi esei ta e partidonan ku ta programá pa awe den NBA. Esei ta e situashon. Nos ta wak ku den kurso di otro siman, ora ku nos ta ei bèk, nos ta bin ku mas informashon di NBA pa loke ta trata e standing tambe di NBA, anto kon e henter e e kampionato di NBA, kon e hungadornan ta pèrfòrm tambe aya na Merka den e deporte di NBA. Esei ta loke nos informashonnan ku nos tin di parti di NBA. Nos pasa mesora tambe laga nos mira riba e parti di futbòl internashonal. Ayera ekipo di Atletico Madrid a enfrenta ekipo di Athletic Club Bilbao den Supercopa aya na Spaña kaminda un tremendo partido un akinan kaminda ekipo di Atletico Club Bilbao a score tres gol pa nan gana e partido ku score di dos pa uno. Komo ta e gol si Feliciano? E ekipo a score tres gol anto e partido a sali dos pa un. Parse tabatin un autogol a kai den e wega anto esei a pone ku e ekipo di Atletico Bilbao A gana di Atletico Madrid di Cholo Cholo Simeone e score di dos pa uno. De golnan cu a wordo anota tabata ta di un autogol di e hungador Simon cu a score e autogol duna pone Atletico Madrid bay ariba cu score di uno cero na di 62 minuut y Djis un ratu despues na di 77 minuut a hungador Alvarez ta score pa empata e partido bek pa trece Athletic Athletic Club bek den e partido pa empata e partido na uno y na di 81 minuut aki na na interesante e hungador Williams di Atletico Club ta score e di dos gol pa asina asina clasifica pa e gran final kontra ekipo di Real Madrid ku ta bai tuma lugá djadumingu awor den e gran final di Supercopa aya na Spaña despues ku Atletico Madrid a sa di gana di Barcelona. Un saludo pa Wòti un bia mas, gran fanátiko di Barcelona. Un saludo tambe pa Jurek, tambe gran fanátiko di Barcelona. Saludo pa Johnny Gil tambe, esei ta fanátiko di Real Madrid. Ryan Marta nan ki tur ta fanatico di Real Madrid nan tambe ta nan ta contento pasobra nan a gana Barcelona nos tin cu bisa awor ya e wega a tuma lugar djarason esun nan ka mira e partido di futbol y tabata un tremendo clasico entre ekipo di Barcelona y Real Madrid sigur di nos parti nos a mira e wega. Sigur nos tin ku bisa bo e nivel tabata ta hopi altu den e dos ekiponan aki, mirando Barcelona ku tabata struggle for e kampionato a kuminsá e aña aki. Nan lo a verwagt ku un Atletico òf un Real Madrid sigur lo a bini pa pasa riba Barcelona. Di un forma super facil mirando e wega cu Real Madrid ta hungando e ultimo lunanan aki sigur un di e monsternan, un di ekiponan monster aya na Europa awor aki sigur sigur pa loke ta trata nos bisa e wego bunito Real Madrid te tin e hopi bon domina na e momentonan aki y nan ta den desaroyo tambe. Tur hende verwagt cu un Real Madrid lo a bin fuerte pa asina pasa facil riba ekipo di Barcelona, pero no. E wega por a cay na tur dos banda. Barcelona por a gana, Real Madrid tambe por a gana na bay verlenging, caminda cu ta den verlenging Real Madrid a bin gana di Barcelona. Sigur sigur un di dos parti di Barcelona cu nos a mira caminda Ansu Fati a drenta, bo ta tin Pedri den wega, bo ta tin diferente dje mucha yongnan ku Barcelona tin speransa riba nan. Sigur un Dembélé tambe ku ta lusiendo bon. Jammer Garcia no tabata ta tei. Bo tin Arrojo, Arroyo, e parti defensa di ekipo di Barcelona. Arroyo hunga ku su man ku el a kabe operá den siman den e siman ei mes el a operá. El a bin hunga ku su man leshoná ku dos Nan ta bisa tornillo, dos cruz finká den su dedenan. Bo sa no, Feliciano? Mucha homber aki ke mel a operá den e siman, si nos dia sinku di januari, el a operá den su man kibrá, donde tin dos screw finká den su man. Nan a hink'é den partido, el a hunga e final, òf el a hunga kontra Real Madrid pa Barcelona. Nan a but'é den wega ku a sobra aki nan Xavi tabata ta asina interesante pa Xavi tabata ta pa Arroyo ta den e wega pasobra e ta kere ku Arroyo tabata ta un di e armanan ku e tin ku por a para e velosidat di e hungador Vinicius Junior di Real Madrid. I di nos banda nos mira ku Arroyo hunga un tremendo partido apesar ku su man El a kabe operá su man, anto su man tabata ta den verband, ma Rabo ta mir'é kon e ta ta hunga, anto kon segun ku e ta kore riba tereno kon e ta kuida su man. Kuida su man, e ta defendé Vinencia Junior ku al mi kurpa, anto bo ta mira ei mesnan ku tur e doló ku e tin e ta defendé pa e Pa e no haña leshon na e man, el a hunga manera un gran soldá p'e ekipo di Barcelona. Di otro un banda bo ta tin un Dani Alves tambe, un veterano tambe a hasi lo máksimo para frena e hungador Vinicius Junior kual ta un di e revelashonnan awor aki na Real Madrid. Fanátikonan di Real Madrid hopi kontentu ku e progreso di Vinicius Junior kombiná ku ku Benzema i tambe Valverde, Lucas Morde, veterano Lucas Morde, Toni Kroos, Casemiro, sigur sigur nan ta e armanan principal den ekipo di defensa tambe Mendy tambe haciendo tremendo trabou, sigur nan tin e wego bonito, nan ta comprende otro bon riba tereno, nan ta crea hopi oportunidad riba tereno y. All by all, manera Watis a bisa, ekipo di Barcelona a lucha kontra Real Madrid ku al mi kurpa i mi ta bisa bo e klasiko aki den futuro lo bai ta muchu mas interesante i mi ta sigur awor aki ku Ansu Fati a hasi su presensia bek den e alineashon. Di e ekipo di Xavi, Barcelona, mi ta kere si nan sigui praktiká e wega ku nan hunga sigur di den di dos mitar i parti di e parti di prolongashon di e dos di e wega aki, si Barcelona sigui traha riba e parti ei, nan hunga e sistema ei i desaroy'el mas mihó, mi ta kere ku ora bo haña un Eric Garcia den wega, un Ansu Fati, kainan ke ta yòn Gavi. Bo haña e otro hungador Pedri, sigur Arroyo, tur akinan huntu den e partido, huntu riba tereno den e oncena. Mi ta kere Barcelona ta bai bira e Barcelona ku hopi a kustumá kuné. Mi no ta papia ku mi ta fanátiko di, mi no ta fanátiko di Barcelona, mi no ta fanátiko di Real Madrid, pero Tabata un espectaculo cu sigur e dos equiponan aki a duna y sigur pa e futuro bini e temporadanan cu ta biniendo awor aki nos por cuminsa concentra cu e duelo di e manera cu tempo tabata tin Ronaldo, Cristiano Ronaldo y Messi tabata e espectaculo den futbol di Spaña. Keda pendiente pasobra Vinicius Junior y Ansu Fati kisas ta e dosnan cu lo ta bay ta e e espectaculo p'e proximo weganan cu lo bay bin of e proximo añanan cu e ki dos ekiponan ki ta bay ta bay cu ta bay bini den futuro. Y mirando cu Real Madrid ta trahando duro tambe pa trece e hungador Mbappe, aya bandanan Haaland tambe cu expectivanan grandi sea ta den Barcelona of ta den Real Madrid, e cos ta cana, tur hende ke sa ta na unda nan lo bay move pa bay. Di otro un banda bo tin ta e hungador di Mexico tambe cu ta hunga na Hulanda, Corona, segun mi tambe ta den interesante, e hungador aki Semper tabata den deseo pa hunga na Spaña. Awor e ta den negosiashonnan kosnan ta seki keda kla pa e hungador Jesus. Corona tambe bai move aya na Spaña den La Liga, Supercopa, Copa di Spaña, tur e copanan ku tin aya na Spaña. Esei ta loke nos a trese riba e parti di Barcelona y tambe Real Madrid. Y otro un banda nos ta premira un otro un partido tremendo cu lo bay tuma luga djadomingo awor den e gran final di e Supercopa di Spaña entre Real Madrid y Atletico Club. Atletico Club Bilbao ta un dje clubnan cu e ultimo añanan of cu mayoria bia su den Como ta bisa den Copa di Spaña nan a hunga final segun mi no ta erata nan mes a hunga final contra Barcelona aña pasa ora Messi a hunga su ultimo partido tambe cu ekipo di Spaña cu nan Barcelona a. bira kampion di e Kopa di Spaña riba e ekipo di Atletico Club si mi no ta hera ku ta asina. Si no ta asina nan lo yama korigi nos tambe riba e parti ei. Di otro un banda tambe bo tabata tin weganan ta tuma luga aya tambe na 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 Inglatera ku bo ta tin un Chelsea tambe ka gana di Tottenham. Bo tin ey interesante no na na Afrika tambe futbol e dianan ki tin Kopa di Afrika hopi hende tin hendenan ku ta sigui e e Kopa di Afrika aki tambe Cameroon tambe sa di gana ayera di un di e Paisnan di kon bai buska informashonnan di kon e Kopa di Afrika tambe ta desaroyando desaroyando e dianan aki. Aya banda nan FIFA tambe FIFA e siman di FIFA tambe ta drenta e siman aki kaminda bo tin mayoria partidonan ku tin ku tuma luga pa loke ta trata klasifikashon di pa mundial. Di Qatar binti 22, Colombia por ehempel ta bai enfrenta ekipo di Peru. Nos sa ku aki na Boneiru tin hopi fana, hopi nos bisa nos paisanonan of tin hopi hende di Colombia, tambe Peru ta biba na Boneiru sigur e wega tambe ta un wega interesante pa e pa nan pa nos sigui wak kon ta sigui ku Colombia ku ta luchando pa su klasifikashon pa Mundial di Qatar, meskos Peru tambe, nan tin oportunidat kuater wega mas a keda da Conmebol, di Conmebol e parti Sur Amerika pa nan hunga. Tur ekipo falta kuater wega mas pa hunga liber di Brasil i Argentina, pero praktikamente Brasil i Argentina klasifiká pa Mundial kaba, nan tin un wega ke keda atras i na final nos lo wak ki dia e wega ei tambe lo bai tuma lugá. Esei ta informashonnan ku tin di parti di futbòl internashonal, sigur na Europa. Aya banda na Messi ainda, personan ku ke sa nan ta den e parti rekuperashon pa motibu di Covid. Hopi komentario rondó di Neymar tambe ku mirando ku den Champions League Paris Saint Germain ta bai topa ekipo di Real Madrid. Den parti di Champions den den octavo di final anto bo ta mira e desaroyo ku ekipo di Real Madrid Ancelotti tin ku su hungadornan kon serio bo ta por mir'el tambe e seriedad ku ekipo di Real Madrid ta buta pa e wega ku nan tin bai enfrenta kontra Paris Saint Germain anto e bandanan bo ta mira hungadornan di ekipo di Paris Saint Germain sigur un dje esunnan un dje estrellanan Ku kaminda nan ka hopi sèn pa su traspaso for di Barcelona pa Paris Saint-Germain, ku ta Neymar. Hopi polémika rondó di Neymar, leshoná, e ta fiesta, e ta balia, e ta hasi tantu tur e kosnan ei. Anto mirando ku tin un partido sumamente interesante den Champions League ku ta bai tuma lugá den luna di den luna di febrüari. Asina ei, ke men asina interesante. No sa si tin oyentenan ku ke yama duna komentario. Kisas Jurek, Jurek Chena lo ke yama pa asina deshoga su mes di e partido kontra Real. Te ta Jurek ta yama aki tambe mes ora aki. Nos ban wak ku ta Jurek ta na liña. Nos wak ku ta. Ai Viceroos! Ai Viceroos! Un felis felis dos patu den riu binti 22. Ai Viceroos, bo ta den aire. Randy, Feliciano y tur bon deportistanan, simpatisadornan un feliz aña. Ibi, bo por sigui hombre, tin net 22 minuut pasá di 12 aki, dos patu den riu, nos ta den 20 22. Eso, so. Awel, bo sa kiko, mi no por, mi ta tin algo di papia, Bo tin pero. mas, bo tin mas ki papia, papia. Si, pa motibu mi ta tende, no, mi ke men esnan ku ta responsabel pa e kampeonato, ku nan ta papia hopi spantá. Ato mi ta haña ku mester duna e hendenan aki e libertat pa nan traha. E sistema ku ta ta wanta nan, stroba nan di traha, e kos ei ta masha malu. I bi ta papia di kua kampeonato? Daga nos a bisa di deporte aki na Boneiru. Korekto. Pasobra ayera mi a tende dos di esnan ku ta dirigí, mi no menta nomber. Bago de dos di nan ku ta papia, pero nan ta papia ku e libertat. Bago mane nan ta papia manera nan mester depende di un hende ku nan ta miyon ku e hende. Bago ve ku nan tin e ervare pa hasi trabou. Ante kos ei mester stop aki na Boneiru. Nos mester entrega e hendenan aki e responsabel pa nan dirigí lokual ku nan a studia p'e. Randy, pasa un felis atardi i tur kos bon. Mi ta spera di tende bo un bia mas. Pasobra mi tin hopi kos di papia ku bo i ku bo tin kontakto ku Wòti San Cristobal, San Tomas. Mi ta pidi bo salud'el i dun'el un bon pas i un bon aña pa. Masha danki. Danki Ibi, sigur sigur saludo ta bai pa Wòti di parti di Ibi. Wòti ta skuchando tur dia Wòti ta skucha e programa su programa programa di e deporte aki e ta nos tin mas yamada nos por tende ken mas ta na liña pa nos kombersá ku nan un ratu esaki ta. Bon tardi. Bon tardi Jesus saludo. Saludo bon bon. Kon. Feliz aña tambe anto ibi tin ku ibi tin ku bisti sapatu mara mara sofá. Dikon? Paso ibi ibi sa kos anto ibi no ke papia tin un ekipo e ekipo ta bisti falta seis hungador seis hungador ba na bai laga e ekipo e ekipo no por partisipa na kampionato. Kua di ekipo nei? Trenador mes ta papia ha. Ta kua kua ekipo ta pa bo ta papia di dje? Abo papia kla awo. Abo tin fa sapatu tu komara? Un ekipo, un ekipo pa bou. Dos ekipo tin pa bou aya. Pa komo ne? Mi sa ku a mira kos e kaba, ba tende kos e kaba den prensa. Henry, papia kla no pa nos e oyentenan tur sa ta di kua ekipo nos ta papiando no. E ekipo di Vespo. Ekipo di Vespo? Sí. Ke pasa ku ekipo di Ibi Vespo? tambe ta tin'é. Ibi ta tin'é real real. Komo ne? Ibi Ah. mester mester papia real pa tur hende sa ta kiko ta pasando. A sali asina grandi. Ok, anto yori nos tin ban buska kontakto ku e Sí, bai dirigente. buska kontakto, anto laga nan bin bisa ku Max a gaña. Ok, nos Komo tin ne? nos lo bai buska kontakto ku e dirigentenan di Vespo. Edson, Sí. Edson Frans, si bo ta skucha nos, Lo ta great si bo por tuma contacto cu nos of nos por busca contacto cu Adson Frans. Ainda, ainda mi, mi mester hay un flenet tambe cerca nan. Well, Oni? ok, purba busca el elia tambe pa nan no caba, no? Pesey mi ta bisa bo no. Mi ta, mi ta pidi nan pa nan warda e flenet hay aki pa mi. Ok. Well, bon to. Bon. Te, cosnan ta cayente, nos no kier a papia, nos a laga e fanaticonan cuminsa papia, tin cu desaroyonan cu ta tuma lugar den futbol local, nos keda riba awor den parti di deporte local, futbol local, cosnan ta interesante, loke nos por trece dilanti, mayoria ekipo tabata planea pa cuminsa train e siman aki, pero pa motibo di covid nan no a. Kuminsá ku nan trainingnan, nan a wanturando mirando e kantidat di kasonan ku tin di covid, nan a wanta ke pero ta tin algun movishon manera wor di nos a kabi tende den ekipo di un ekipo di Rincon, Vespo den e kaso aki pasando por un momento un tiki difisil, nos a kere ku nan lo bai sali for di dje mas pronto ku ta posibel, nos a kere tambe nos lo por bai wak nos por haña kontakto si Erika ta skucha nos, Erika ta den Rincon ei. Ku Erika por ya ku nos por hay un kontakto ku e dirigentenan di Vespo, kisas nan por bin papia no. Òf awor aki mes lo tin hende di Vespo lo ta bai yama pa duna nan banda di medaya. Ibi Saraus. Randy, Bon, segun mi ta komprendé, na un radio emisora mi ta menta nòmber, ta bèrdat. Ku Vesta ta den un dekadensia, antobra nos nos ta tras di un hungador tambe. Pero tin otro ekiponan ta gana ku ku maleta grandi, ba komo di shen shen dòler. Anto e kos ku tin e kos ei no ta bon tampoko. Ba komo manera? Kua ekipo ta gana ku maleta di shen dòler? Ya mi tambe ta pasa e bandanan. Juist. Feliciano, nos ta bai bandanan? Bon, bo sa e kos aki ta kaya ta papia, no? Kaya ta papia. Anto si ora kaya ta papia, bo no por bai masha leu pasobra nan por sera bo. I, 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 pero ora bo tin bo den laira bo tin ku menshoná e nòmber, no? Pa nos sa ta Tin unda un nos tin hungador kana. tambe, mi ta ng'e ku mi ta interesá den hungador. Pero kiko ta pasa? Ku tin sierto hendenan ku ta hasi prishon riba e hungador. Ah. Bo komprendé? E na kandela, kandela den pipa? Bon, bo sa mi ke papia hopi no. Mi ta keda ketu. Anto pasobra tin mas ekipo tambe ku mi ke men ku ta pensa di manda bisa ku nan no por sigui mas. Sí? Sí, ta tin retironan ka kai. Oh. E neu wak kai, Renny. Nos tin bai tuma kontakto ku Brochi Kine, wak por tai tambe tin No, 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 no. No hinka nomber di hom. No, Rendy. No menta e homber su nomber, no. Dikon? Paso, paso e ta kaba ku mi. No, no, esei ta ame papia el e wor aki, mi sa ku. Korekto, pero e ta laga bo bin kaba ku mi. Awel, ok. Ke pa mi papia ni kuenti bro. Awel bo. Bonto. Bo sa ke ta bro asi den 2020? Si, korekto. Ok. Ami tin un hungador den, en berdad si, tin un hungador den Vespa ku mi ta interesa den dje. Mhm. Menshoná su nomber no. No, mi no por menta su nomber. No ta esun ka bishita bo na bo kas? No, no, no. Laga e kos e para ketu. Pasobra bo sa awendia ku bo papia, bo sa e maletin grandi nan ta pasa. Ah, Punto. ok. Mi ta wak bo despues. Bon, Ibi, no, Ayo. nos ta kombersá despues. Sí, asina ei bo ta tende informashonnan di parti di ki ta pasando den nos futbòl aki na Boneiru. Interesante, no? Nos ta bai sigui, nos ta bai sali kaya pa nos kuminsá wak e ta ki e partinan ki kaya ta papia pa loke ta trata e kada ekipo aki na Boneiru. Loke nos por bisa bo ayer tambe tabata tin un reunion aya na vèlt di den Tera Kòrá na vèlt di ATC entre hendenan di KNVB, FFB i tambe den e kaso aki nos a suponé ku ta ekipo di ATC i tambe mester ta huntu ku ekipo di Arriba Peru. Reunion nos tin bai wak chèk ku e dirigentenan kon leu kon e reunion ei a desaroyá i loke tin planeá pa hendenan ku ta puntra ki dia kampionato di Boneiru ta kuminsá ki dia kampionato di Boneiru ta kuminsá. N'e momentonan aki no tin un fecha esakto pa ki dia kampionato ta kuminsá. Loke sí tin riba papel ta ku dia binti kuater di yanüari awor tin un reunion ku e ekiponan di FFB kaminda lo bai stipulá probablemente den e reunion ei ki dia kampionato lo kuminsá, e wedstrijdreglement, e reglanan di di e kompetensia, kambionan ku mester tuma lugá. Asuntu di traspaso, tur e partinan lo tin ku bai wòrdu atendé den e reunion di dia 24 di yanüari loke ta trata FFB. Esei ta e loke nan ku informashonnan ku nos tin ku nos por suministrá na nos oyentenan den e parti aki. Esei ta loke nos tin. Nos wak ku si tin mas yamada, lo mi ta verwagt un yamada di Juni Gil, un Raya Marta. Hendenan di Real Madrid pa nos wak kon nan ki nan opinion ta pa loke ta trata di e wega entre Barcelona y Real Madrid di djarason y tambe wega djayera di Atletico Bilbao, Atletico Club contra Atletico Madrid. Nos sa ku nan ta skucha pero mi sa ku Juni Gil ta un hende ku sa skucha e por yama e otro tambe ku e Marchena. Jurek Marchena, mi no sa e kos ta hasiendo doló, pero Jurek, bin bei. Barcelona ta ta riba un bon kaminda na e momentunan aki. Ke men di sin miedu yama duna bo opinion pa loke ta trata e wega di e entre Madrid i Barcelona ka tuma lugá djarason. Den nos a bisa bo nos ta bai sali kaya pa buska mas informashon di deporte. Nos a komprendé ku tin bolas tambe, un torneo di bolas tambe ku ta na kaminda. Den e dianan aki ku lo ta wòrdu organisá pa un torneo di bolas nos a komprendé ta di komersial di kompanianan anto ayera mi ta kere Erika tabata tin kombersashon ku hendenan organisatorio nos bai wak kon tambe esaki ta tuma lugá. Di parti di biliar tambe nos por bai buska informashon kiko nos por bai verwagt. Nan hende nan ta yama nos bai wak ken ta na liña ku por duna nos informashonnan balioso pa loke ta trata deporte. Si, nos tin na liña? Nos tin Eddy. Eddy Christian. Primo, Primo, konta. Konta, tu gosa bo? Nos ta ei, nos ta ei. No, bo sa, bon, bon, ya, mi ta un madrilense masha tempu. Nací madrilense, ko Brasil, mi ta Real Madrid. Anto mi ta tende bo se comentarionan awey. Pa hendenan duna komo hendenan ku ta permití awendia ku ta Real Madrid òf ta Barcelona, wat whatever ku bo ta, respèt. Un kos mi por bisa den wega, mi a sinta studia e wega bon i mi tin ku bisa na e hendenan di Barcelona ku nan mester keda trankil. Si nan a skucha, nan a wak e wega bon, nan ta komprendé e wega i nan a skucha Xavi i despues bon, mi por bisa kosa di Real Madrid, Ancelotti. Xavi a, si. Xavi a splika e wega zuiver ruig un manera mi tambe sintié. Barcelona ta esun ku wak bon a dominá e ekipo di Real Madrid kasi sesenta minüt. Pero nan no por a yega na e gol pasobra ta tin golnan kaminda ku bo bisa ami ta bisa un tiki di suerte tambe bon posishoná di e ekipo di Real Madrid. El a kohe dos bala bo bisa a kima ropa kòp bal di Luuk de Jong. Pero loke pasa ta Ku Barcelona, Real Madrid ta sa tambe ku Barcelona ta bin bon. Anto kiko el a hasi? El a hunga e sistema di taktika ku Italia semper ta hunga, e selekshon di Italia ta hunga ora ku e ta hunga kontra un pais o un ekipo ku ta mas fuerte ku ne. E ta defendé, anto e ta sali riba kontragolpe. Ta eseinan ta e puntonan ku amigo Real Madrid a sorprendé i Xavi a bisa esei tambe i Ancelotti tambe a bisa esei. Nan ta drumi warda nan bin sali fe den nan defensa ku tur hende ku gol ahí. Anto riba un kontragolpi nan ta bin. Si bo mira bon tur e gol nan a bini kasimente riba kontragolpi. Sigur e ultimo gol di di Gana a bini ora Casemiro a tuma e bala bai kuné buta ta mortal esei tabata ta. Pero Real Madrid ta keda un ekipo zuiver. Barcelona ta biniendo bek, mi ta spera pa oe aña aki Barcelona ta bay bira un ekipo nan atrobe bek mane e tabata ta y t'esai e otro ekiponan tambe ta creciendo bo comprende anto t'esai nos mester den futbol ariba ya y aki na Boneiru t'esai nos mester aki nan nos mester bay tambe caminda cu nos ta pre no privilegia nos ta duna caminda habri na tur ekipo. Pa nan tur krese. Stòp di piki hungadónan for di otro, laga kada ekipo krese. E hungadó su deseo ta pa e bai un otro ekipo, oke, esei ta su deseo. Pero no fòrsa e hungadónan saka nan pasobra nos ta kibra nos futbòl, nos ta kibra e sistema di desaroyo di e futbòl den su totalidat. Mi ta spera ku mi a duna algun kontribushon. No, no bai, no bai. Eddy, den e partido di di Barcelona, Real Madrid. E dos golnan di Barcelona kon abo ta describi nan mirando e defensa di di e caso ke mi ta menciona e nomber Militao. Si. Ta faya di Militao. E prome e e prome caminda Militao mester a weg e bala el a bay toca e bala pa un contra pa un compañe. Ante bala a dal den pia di Luke de Jong el a pushe den mesora. Ta esai tabata e fayo. Y y e parti di laga Ansu Fati tambe con un liber liber pa subi kop. Si. Esai tambe paso laga bisa e ekipo di di Barcelona tin hendenan halto ante e defensa di Real Madrid e defensa su hungadornan no ta cose enton semper e hugadanan tur ta wordo gana pa parti di Barcelona ora ke bala ta bin di alto. Ta danki na e portero trobe ku tabata bon posicionado si no Real Madrid lo a perde partido sigur sigur. Correcto. Y e prestacion di Benzema. Real Madrid mi ta sigur sigur. Pa djadomingo ku mi ta spera mira un bunita wega mi ta pa Real Madrid gana pero pase loke pase esun ku gana merece. Ok. Danki Eddy. Danki, te oro. Bon, esey ta Eddy Christian ka duna su parti di su opinion loke ke la mira di e partido di Barcelona y Real Madrid. Si tin mas hende tambe ku ke duna nan opinion kon nan a mira e partido ey, kon nan ta mira. Pasobra no mi ta papia di Real Madrid ku Barcelona pasobra sigur aki na Boneiru tin hopi hopi fanatiko di Real Madrid y tambe Barcelona y semper bay den pasado ora Messi ku Cristiano Ronaldo tabata milita den e dos ekiponan aki euforia di di futbol pa loke ta trata Liga di Spaña na Boneiru tabata hopi grandi y aktualmente awor ke ami ta mira Un era nobo tantu pa Barcelona y tambe Real Madrid mirando ke hobennan ku nan tin y e plantel ku sigur ekipo di Real Madrid ta trahando riba dje pa por kisas e aña aki nan haña Mbappe of Haaland y Barcelona tambe ku chens ku por haña Haaland, Haaland ta entre Barcelona y Real Madrid. Mbappe rumornan ta grandi existente ku Mbappe lo bai Real Madrid ke men di. E liga lo bai bira un dje liganan hopi interesante tambe pa rond mundo trobe un bia mas. Aya banda nan nos bin bek riba e futbol, e famia di Feliciano aki tambe a duna un comentario basta controversial aya na na Inglatera. Nos ta papiando di Cristiano Ronaldo militando den Manchester United. Manchester United na posicion seis, posicion shete riba e tabla di posicion ayanan y el a bisa cu e no e no gusta hunga den un ekipo cu ta riba posicion seis den liga of posicion shete. E ekipo mester haci algo pa trece cambionan den ekipo si nan ke sigui mira pa e ekipo ta bek n'e top caminda semper e tabata ta. Y esaki tin bia ora bo tende hungadornan asina ki duna cierto comentarionan asina ki por resulta cu na final di temporada cu nan por desea di bai milita den otro ekiponan na Europa y esei nos tin bai mira ki ta bai pasa. Pero e comentario di e hungador Cristiano Ronaldo cu ta primo di Feliciano aki a duna su comentario rondó di e desaroyo pa loke ta trata Manchester United. Nos ta keda pendiente pa wak con e cosnan e partinan tambe ta bai desaroya. Biniendo bek Aki den studio, manera nos a priminti bo, nos a yega na, nos bisa prácticamente na e parti final pa loke ta trata informacionnan ku nos tin pa bo pawe. Keda pendiente pasobra nos ta bai kaya. Anto nos bai kaya ku nos bin bek, nos ta bin ku informacion ku bo por confia aki den Mi Deporte 94.7. Pawe nos ta keda te aki. Djaluna nos ta ei bek ku mas informashon deportivo pa bosnan. Nos ta bai kaya. Anto, pero pawe nos ta bai sosegá un ratu. Feliciano, take over!